Son unos cerdos, tía, unos cerdos. Hombre, ¿todos? Todos, sin excepción, todos. ¿A veces te encuentras con...? ¿A veces qué? Es que no te das cuenta, es siempre lo mismo. Las cervezas. Te vacían la nevera de cervezas, que da igual las que tengas, que se las beben todas. Que creerán que crecen allí solas. Y además, se tiran peos. Hombre, las tías también, tía. Sí, y las tías hacemos concursos también. Es que son unos pedorros. Lo que sí que son es unos puteros. Unos guarros, unos salidos, macho. Que se van de putas y luego se acuestan contigo como si nada. Antonio se iba de putas. Antonio no, que va, Antonio no. Si le preguntabas, siempre la respuesta era la misma, que no. Pero sus amigos sí, ¿eh? Qué curioso. Vaya. Antonio, José... ¿Te acuerdas de José? ¿José? ¿El calvo de una ceja? El que tenía la ceja que le cubría los dos ojos. Era feo, ¿eh? Cantidad de feo. Ya, yeah. Pero... No me digas. Bueno, pues José lo mismo. Tú le preguntabas y no. Sus amigos sí, ¿eh? Sus amigos sí que se iban, pero él no. Ya sabes, los amigos de tus novios son unos puteros. Se van todos de putas, pero ellos no. Es que tenía, la tenía ahí grande. Madre mía. Sí. Todo un año sin verlas, tío. Estás igual, pero vamos. Es un pincelín. Bueno. Hola, Ana. ¿Qué tal? Joder, parece que lo estáis pasando bien, ¿no? Sí. Este es mi amigo, José. Hola. Putero. ¿Cómo? Putero. ¿Es tu amigo? Sí. Putero. Chicas, no sé qué os pasa, pero nos vamos a la barra. ¿Estos dos se van? Seguro. ¿Por qué me han llamado putero? Tío, si yo no he ido nunca de puta. No te preocupes, tío. Estarán borrachas. O a saber. Ya, pero por algo me lo habrán dicho. Mírame. Joder, mírame. Te miro. Fíjate bien. ¿Tengo yo pinta de putero? A lo mejor así, de perfil. Tío, que no. ¿Quieres olvidarlo ya? ¿Qué pretendes, entenderla? Eres Dios. No, ¿verdad? Pues ni puto caso. Y o dejas el temita ya, o te llevo de putas, pero de verdad. Para que te llamen putero. A lo mejor me lo dicen por ir contigo. Es más... Tío, me ha vuelto a llamar putero. Pero si me ha hablado. Con los labios. Me lo ha dicho con los labios. ¿Sabes lo que te digo? Que me alegro que lo hayas dejado con Antonio. Era un cerdo. ¿Y cómo decidiste dejarlo con él? Así, un día de repente salí del trabajo antes de lo normal, porque pensaba que teníamos que hablar de lo nuestro. Y, no sé, llegué a casa, le miré a los ojos y le dije, ¿sabes qué te digo? Que está acabando. Fuera de mí. ¿Así? ¿Sin más? Sí. ¿Con decisión? Sí. Joder, tía. Yo flipo contigo. ¿Y el que dijo? Nada, no dijo nada. Nada, nada de nada, nada. No podía hablar. Ya, con la emoción del momento, pobre. Sí, la emoción. Y porque el hijo de la gran puta tenía la teta de la chica de en su boca. Estaban montando ahí en mi cama. En nuestra cama. Qué cerdo y qué putero. No, putero no, era la chica de la limpieza. Bueno, y un poco puta también lo es, ¿no? Bueno, sí. ¿Sabéis? No podéis juzgar a la gente. Yo no he ido de putas. Nunca. En la vida. Putero, te digo. Perdonad, chicas. Que no sé lo que le pasa. Pero está jodido. Hace un año que no lo veía. Lo he sacado hoy de marcha y parece que alguna tía lo ha llevado con. ¿Y vosotras qué? ¿Tomando algo? Bien. Chin, chin. You are the stolen thief.
Anda, Joselito, siéntate y olvida lo de antes, anda. Venga, tío. Ay. Bueno, ¿y a ti qué cojones te pasa? No sé, supongo que estoy nervioso últimamente. Tías, seguro. Yo soy tío de una sola mujer y la quería. Bueno, la quiero. De hecho, no puedo dormir por las noches. ¡Hola, amor! Pues te veo jodido, ¿eh? Jodido no, enamorado. Oye, mira, si está bien, enamorado, ¿no? Ya, pero se va a casar con otro. ¡Ay, qué putada! Es que tú no sabes lo que es esto. No puedo dormir, no puedo dejar de pensar en ella. Creo que me voy a volver loco. ¡Ay, qué mono! ¡Qué enamorado! ¿Y quién es el otro? Es un tío que toca en un grupo. Se casa con él porque es famoso. ¿Putos famosos? Que se llevan todas las tías que están buenas. Mira, te digo una cosa, como veía un famoso con su coche por Elda, le pinche las cuatro ruedas por tu chica. Oye, ¿por qué no te vas a la iglesia y te la coges así en película? Ay, sí, sí, rollo el graduado, tío. ¡Eso! Ya, pero es que se va a casar en Estados Unidos. Porque ya. En Estados Unidos, pero quién es tu chica. ¡Oh! ¡No me jodas! Me estás vacilando. A ver. Venga ya. Es que soy del club de fans. Y llevamos casi un año hablando. Y nos queremos. ¡Os queréis! Tú lo que pasa es que estás flipado, tío. A ver, ¿tú has echado un polvo este año? No. ¿Cómo que no? Pues hay que echar un polvo, porque si no eso se va reteniendo y al final te quedas tonto. Y yo creo que estás empezando a tener todos los síntomas. No me jodas, tío. Toma. Anda, vete conmigo que nos vamos. ¿Pero dónde vamos? ¡De putas! Tira. Anda, tira. Tira. Puteros. Todos. Sin excepción. You are the stolen thief. I keep saying what you say, but remember that anyway. You'd be the stolen thief. You'd be the stolen thief. You'd be the stolen thief. You'd be the stolen thief, my friend.